Leo le 28 novembre, dimanche 28 novembre 2021, quand tu es loin, djau. Le 28 novembre 2021, ngarilo wana hatru wa mahala nandzo, na nyandzo, Tangavimali Bura, ne mwana hatru Jimmy D Mohamed Hassan. Yo harusi ikao ile hantsi pvanu usiku wa leo unu, Tangavima, mademoiselle Tangavimali wa Budu, na monsieur Jimmy Mohamed Hassan, monsieur Mohamed Hassani D Jimmy. Tangavima Ali Bura. Mademoiselle Tangavimali Bura, na monsieur Mohamed Hassani D Jimmy. Wao ndo wandru ikao warihwitsa pvanu usiku wa leo unu, le 28 novembre 2021, wao ndo wandru ikao warihimisa pvanu. Tsimi swaba ne famiyi ya bwana harusi. Iyo nde famiyi mvulana hadamu, haina mahala ikao ne djihundrao. Tsamba ndro, nde famiyi ya mvulana hadamu, haina mahala ikao nde ze ntsanantsa djihundrao. Tsimi swaba ne famiyi ya Mohamed Hassani ya bwana Djume Itsandraya. Eka tsamba nde famiyi ya Mohamed Hassani bwana Djume Itsandraya, iho ndo handuza mbaba hahe. Hauka wende mbaba, langu saba mvulana hadamu, iyo nde famiyi ya mdzadze. Tsidje famiyi ya Mohamed Hassani, iyo nde famiyi ya mbaba ya bwana Djume Itsandraya. Marahaba na sana. Tsimi swaba nu wadjau ne famiyi ya Mohamed Hassani ya Usibo ya Hamavu wadjau. Inde famiyi ya bwana harusi toujours, Usibo ya Hamavu. Tsimi swaba nu wadjau ne famiyi ya Mohamed Hassani ya Dzahani 2. Famiyi ya bwana harusi ya Dzahani 2 wadjau. Tsimi swaba nu wadjau nu wanashe wahahe wa Piscine Baraka. Wanashe wa Mohamed Hassani Djini wa Piscine wadjau. No wanashe wahahe wa Salimani Itsandraya, ikao ndo warabwa, ye mwanamshe wahahe, Mwatamu Mahamudu, djilo udangoni hunu. Wo ndo wandru ikao, wanika wo wakala wahe shuhuli inu, ohanduza bwana harusi. Baada yapvo tsimwamba nuka djini kulolo, mwana taadhima hali rurwa. Harumwa umri wa mikati mwadjau. Inde famiyi narumiwayo. Tsirumiwayo, tsirumiwani ha ndjema. Ndrufu. Tsirumiwani ha furaha, tsirumiwani ha baraka. Tsinikiwa heri mwereni, bo wadzadze wa bibi harusi. Tsinikiwa mdrume na wana na mali ni mwereni. E famiyi ya bwana, ya bibi harusi. Famiyi Bwedju ya bibi harusi. Ne famiyi Bwedju ya bibi harusi. Ne famiyi Milani wadjau. E famiyi Milani. Ngapvo e famiyi Bwedju, ngapvo e famiyi Milani. Wo ndo wandru narumimwao. Ngami e famiyi Mrwamana, Mrwamana. Ne famiyi Mrwamana, Kurani ya Sima, eliyo. Iyo nde famiyi ya bibi harusi, famiyi Mrwamana ya Kurani ya Sima. Ngamina wadjau ye famiyi Djwara, Pvala tsamleza hauka kanu ngapvo magharibi, rike silence. Iyo fidja tsabilwa ni mdru mbaba pvala leo, ukaya rika ngasi pvanu ngapvo magharibi, na rudo stehi ye magharibi. Leo leo ulu ngambiwa mdru kanda kilu. Nde famiyi ya bibi harusi, nde famiyi Zaradudja ya Ntsudjini. Fekata ndishiwano. Nde famiyi Zaradudja ya Ntsudjini, ya bibi harusi. Na? Famiyi? Mnekezo, namdja mnekeze pvanu, tsidjwamba nayi. Twakadudja, mwana dawo la Ntsudjini, Twakadudja. Ha? Twakadudja. Twakadudja. Ne famiyi Twakadudja ya Ntsudjini, tsenu pvanu ya Ntsudjini. Ne famiyi ya bibi harusi ya bwana Dju. Famiyi ya bwana harusi, ya bibi harusi, ya bwana Dju Itsandraya. Ngamina mwanadamu Muhammad Salim wadjau. Ngamina e famiyi Nyaradjabu. Ngamina e famiyi Nyaradjabu. E famiyi Nyaradjabu, ngamina mama Kamali Saidi. Ngamina mwanadamu Kamali Saidi wadjau. Ngamina mwanadamu Kamali Saidi, ngamina Zahara. Zahara Msahazi wadjau. Ngamina Riyama Saidi. Mwanadamu Riyama Saidi, ngamina mwana Amina wa Saidi Hassan. Mwana Amina Saidi Hassan wadjau, ndo wandru ikao tsirumiwao handuza, mwana Amina Saidi Hassan, na rumiwao handuza bibi harusi. Tsingila hunu. Tsinikiwa heri, tsinikiwa baraka, tsinikiwa unono, tsinikiwa afya. Ngamina wadjau mama Caroline, Mbude ya Mbwankuu. Ngamina wanashe wadadi wa Ndrude ho harumwa ye Mbwankuu. Mama Caroline, Ndrude ya Mbwankuu. Ngamina wanashe wadadi wa Ndrude ya Mbwankuu. Usmana wanasa. Mashallah, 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 dua, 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 dua. Hama ndeheli mdjuwao ngamrongoa hambapvi. Tsibadaliya. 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 Ribi lorongoa hambapvi. Tsibadaliya ensemble mbili za dhahabu. Tsibadaliya ensemble ya almasi. Ana ensemble mbili za dhahabu na ensemble ndzima ya almasi. Kazinu cameraman ngodjo zangaliya pvanu. Haya, ilo na pvadje, mkate mdjamanifu, mdjisase kwa tizinu. Tsibadaliya na boîte la dja plaque or. Mana mtru na udja nambe ensemble ya plaque or. Tsibadaliya boîte la dja ya plaque or. Izo ni zihaba. Tsibadaliya boîte la dja plaque or. Tsibadaliya na pambo la riali zihwi mengo minane, yaani 400 000 francs. Lole zihaba likono la zibala udjo handusa bibi harusi, ensemble mbili za dhahabu, na ndzima ya fedha, na boîte la tsona plaque or, na riali zihwi mengo minane, lile pambo la dhahabu, yaani 400 000 francs. Marahaba, marahaba, marahaba. Marahaba yatsona mpaka. Ngaridjiviwao nyi mabwana harusi yahatru. Nyi mwarideliya le dalawo litsona mpaka. Marahaba ngaridjiviwao. Tsena ngamdjiviwa ngamboso ni kaushiye. Owaso wadjomba wo wadungana sawa. Ngani mwambiyani ukaya, namna we harara. Ba mkaudjuwa opvahanu mkaudja. Ye mkaudja ndahu, mkahudja, ohanduza, Ali wa Iburwa, no handuza, Ali wa Iburahima. Mkaudjuwa pvanu mkaudja, epvo nge, ngani mbosheloni marahaba, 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 yatsona mpaka. Sha ngamwandzo nimnikeni mna discours, ridjau lekeza ze habari. Siri mwa pvanu, ngamdjuwao, ukaya leo, eshi tsosi ya leo bongo. Mtsishangaye ko mwaniona, harumwa za micro zinu. Ba inu nadhiri na yeha. Inu nadhiri na yeha, ha ukaya wende mwana, yadjenge harumwa le daho, la bwe dju. Huswa tando harumwa ye famille ya mdjasi ratosha, ya pvuha ntsu djingome. Epvo ngeye, mtsishangaye ukaya pvanu mama Sumaya, hadja ngudjiboshele, ngamdjibosheleyo, na mwando ukaya, heni tsidjo djikomeleya. Kuona. Marahaba. Epvo ngeye ngani mwando ukaya. Tsirumwa pvanu, nyenya Iburahima. Tsirumwa pvanu ne mwaza Hamida Iburwa, madamu Mariama wa Haliyu. Naam, tsirumwa pvanu, ni mwana mama, ni Zainaba wa Iburahima pvahe. Okaya ngamdjo kaya opvahanu yaliyo, ngutso furahi na udjiviwa. Tsirumwa pvanu, ne mdzadze ulozo, ye uondo, uwo mama Fahad. Tsirumwa pvanu pvahe wadjau, ni na mwana hangu mdidi, no yotsi mdidi. Uwo ye mhuu, ye udjuwa izo yarendao, ye udjuwa izo yafanya, ye uondo, uwo mama Rukaya, mdzima djakumu. Tsirumwa pvanu ne mazimedji. Tsirumwa pvanu ne mazimedji. Oh, mwananyina wa Said Hassan. Tsirumwa pvanu wadjau pvahe. Uwo mama Aminata Salimu. Aminata Salimu. Marahaba, ngarishukuriyawo. Nake baba wa Ana Hamida. Ana Hamida wa Salimu. Mana rimwandzao. Ala karibu bale, mana runzabu, ikoni, karibu wa hadi. Sima tuhune. Hello. Kamtuo kaya, sabana swa. Wake karibu. Rahimidiyao, wende mna amana, ratwa zima. We Madame Djafari Yusuf, udjilihani wa mama, mwana Isa Mfaume, haisi nya mwana Farati Baraka, mwana na wana wetu. Mama mwana Isa Mfaume, Madame Djafari Yusuf, mwana Natfasi na mwana Farati Baraka, tamar maiti ya Paris, abo fax ya taadhima Baraka, akahudja ya bakwe taadhima, ha, veye rotsainu, mama mwana Isa, Madame Djafari Mfaume, haba mdjo wa Ntsambu. Na home na ishi. Tamaniwa ye mabwana harusi yahatru. Mabwana harusi yadjisao. Yatsona hata mashaka. Naam. Naam. Yala handa nina trende ya vyo. Spécial ya kanzi yako. Ino ngena mtate wa bwana harusi ni mwandzao. Mama Jimmy Mfaume. Yela bidi. Yela bidi, bela ho wanasha hahe wadjisao, wala ya harumwa kaya wa piscine suru. Wasalimani ya tsana ya marhaba. Na trende nanyi wana tala wa Mfaume, Matamu, Mahamudu wa Hamada, wa Minani. Naam, eya pia ya raru, eya pia ya raru, iyo ngetsoka mdjuha ya pvani waswili, ona shahahe, wala ya harumwa wa mdji wa pvanadju, ya Itsangaya. Naam, oh, ya iyo, iyo nde Ethiopie, ngetsoka mdjuha ya pvani waswili Nzahanido. Ye, nikiwa wanasha wa bwana harusi wala ya harumwa le djindji la Nzahanido. Naam, yela tsanu, yela. Iyo nde Australie. Iyo nde Australie ngetsuwa la pvani waswili. Usipo. Ela utana baraka bahe na mwana wahatru rimwandzao. Ngamdjuo ukaya we pvanu, ngotsi ngo handani sa wetsu ngo tshipviwa tshipviwa. Wali mwana Amina, kana mwana Hamida. Wasalimu, wana wasalimu. Wakahudja waone e mwanashe wao. Wala wali ha salama. Radjo ufuna hindru biidhinillahi kutoka mwana mwendji. Na bahati ndjema, akahudja wa pvanu hari hadi zili zitsanu. Marahaba. Marangu, utsudjikomelela nguo. Kamdjo couper. Marahaba na shukuri yao. Mama Mado. Bismillah. Ela ukana baraka, owazaze wazaya walela, wadja pvahanu, wauna we mavuna, wayi mzaze mama. Mzaze wa bibi harusi wa mwana Fatima Hamada. Ela ukana baraka wa Ntsudjini Ngome. Mwana Fatima Hamadi, ukao ye msalimani na Ntsudjini Ngome. Ela ukabalo, esa alo na meheza, aka utaba mwana.